Nceb no, nceb khawb hauv ntug no. Nceb ces zoo li no. Ntxhais txhob txav kuv mam ua kuv na tas. Nceb tuaj no, nceb dub dub. Nceb tuaj tej pob ntxaus na. Tuaj cov pob ntxaus ces khawb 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 pom tus nceb no ces khawb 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 mus rhuav lub qhov ces muaj lub txiv qaum no nyob hauv, lub txiv qaum dub dub nyob hauv. Lawv yuav tau nqi kawg na, cov loj loj. Cov loj loj no mas nws tsis muaj lub txiv. Cov me me, cov me me dub dub no, dub dawb dawb, tab npauj los av. Cov dub dub thiab cov dawb dawb zoo no mas khawb hauv mas thiaj muaj